Donc, teẓram akk ass-agi, c'est la fête nationale du drapeau des îles Canaries. Donc, honneur et gloire au peuple des îles Canaries qui se bat pour sa décolonisation obstinément élevée avec le soutien du peuple catalan et du peuple kabyle. Vive la liberté et l'indépendance du peuple autochtone sans État. Voilà, donc ass-agi teẓram akk belli ur ilaq ara ad nettu wigi, les îles Canaries. Ass-agi d la journée, neɣ la fête nationale du drapeau des îles Canaries. Alors, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ttṛaǧuɣ ad d-tekcem kan ciṭuḥ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Comme teẓram akk belli il y avait un petit conflit nekk d Ɛmiruc, chanteur kabyle. Donc, xedmeɣ-d un live fell-as suite à des commentaires i d-ixdem fell-i, finalement, nufa-d belli mačči d netta i d-ixedmen le texte-nni. Soit il les a publiés, soit il les a partagés, mais mačči d netta i d-iketben ccɣel-nni fell-i nekkini. Uɣaleɣ nekkini ssawleɣ-as, teẓram, ssawleɣ-as en direct. Nniɣ-as, voilà, ayagi d-tenniḍ akka, agi t-id-tenniḍ en public, yenna-k y a pas de problème. Yenna-d mačči d nekk i d-ixedmen ccɣel-agi. Après vérification des trucs-nni, nufa belli d ṣṣeḥ, mačči d netta i t-id-iketben, akk les insultes-nni fell-i, mačči d netta. Alors, nuɣal ass-agi nemsawal, yenna-yi-d a weddi, ma tzemreḍ ad d-taliḍ azekka i live-inu, nniɣ-as ad d-aliɣ, y a pas de problème. Nekkini mačči d win yettfaren, mačči d win iregglen, yenna-k a weddi ad d-aliɣ, ayen akken akk i d-tenniḍ, est-ce que tu peux le confirmer ? Nniɣ-as ad d-aliɣ, ad d-confirmiɣ ayen i d-nniɣ akk, ad t-id-confirmiɣ, ur reggleɣ ara, ur ttfareɣ ara, ur skiddibeɣ ara. Donc azekka yesɛa un live, donc ad wen-d-iniɣ, yesɛa un live vers 22 heures, 21 heures tmurt, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ 22 heures da. De toute façon, netta ad ixdem une publication, ad d-aliɣ ar ɣur-s pour confirmer akk mes dires, ayen i d-nniɣ fell-as, ama d 100 euros-nni i ceggɛeɣ, uɣalent-d, nniɣ-awen déjà uɣalent-d, parce que l'adresse i yi-d-yefka, peut-être la personne ahat ur yettemsefham ara yid-s neɣ acu. Donc, uɣalent-d ar ɣur-i. Donc, les 100 euros-nni uɣalent-d ar ɣur-i. Donc, wagi meḥsub, beɛd yesɛa d'autres questions, mi t-id-ssuliɣ ar ɣur-i, il s'est justifié comme quoi d les makistes i s-ixedmen le coup-agi. Nekkini, j'ai rien dit, yesɛa le droit de justifier. Bon, aṭas i d-yennan ikellex-ik, iblufi-k, ibaratini-k. Non, ibaratini ara. Ma ibaratini, ibaratini iman-is. Donc, azekka, nesɛa un live, nekk yid-s. Ad d-aliɣ ar ɣur-s, y a aucun problème. Ayen i d-nniɣ akk, je vais le redire. Ayen i d-nniɣ akk i la vidéo-nni fell-as, ad t-id-ɛiwdeɣ. C'est normal. Ur reggleɣ ara, ur ttfareɣ ara, amek i qqaren akkenni, ur ddareɣ ara tabarda, ad d-ɛiwdeɣ, u ad d-aliɣ ar ɣur-s, mi s-yeɛǧeb, neɣ je suis là. Quand tu veux, je suis là. Ayen yellan yella, ayen ulac, ulac. Voilà. Nniɣ-d belli, quand j'étais organisateur des salles de fête de la wilaya Tizi Ouzou, wwiɣ-t-id iɣenna, netta d Lila, mais lweqt-nni ur ssineɣ ara mliḥ. Je sais que il chantait ɣef l'islam, tout ça. Asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, diɣen hedreɣ-d fell-as. Nniɣ-d belli ixdem-iyi yiwen lxir, mačči d amecṭuḥ, mais meqqer cwiya, parce que y avait des gens, d Iqbayliyen xeddmen des lives, comme nekkini, j'étais privé de Facebook, ugin, c'est-à-dire, ils m'ont refusé de passer chez eux, parce que sṭeyyiḥeɣ, parce que akka, kul yiwen acu n ssebba i d-yettaf, nekkini ttpartajiɣ-ten, nutni ur ttpartajin ara. Ɛmiruc, il était avec moi, yenna-k a Dda Ḥmed, attan la page-iw, melmi k-yeɛǧeb, merḥba yes-k. Voilà, nekkini d Ɛmiruc d arraw n leḥram. Ṣaḥḥit a ccix. Nekk d Ɛmiruc d arraw n leḥram, keččini d mmi-s n tbaṭart. Nekk d Ɛmiruc d arraw n leḥram, keččini d abaṭar. Ḥseb-itt akken i k-yeɛǧeb, akka i d-heddreɣ, ce qui s'est passé réellement. Umbeɛd ḥseb-iyi d abaṭar, neɣ ḥseb-iyi d ddin n Ṛebbi-inek. Moi, je m'en fiche, a ccix, aɣyul-agi, inɛel ddin n Ṛebbi-inek. Ma d argaz i telliḍ, ali-d ar ɣur-s, neɣ ruḥ mmager-it, neɣ ruḥ nadi fell-as. Ma tettalaseḍ-as, ruḥ neɣ-it, ruḥ wwet-it. Ur ttqewwid ara s des commentaires. Tigi les commentaires, tessnem akk ad txedmem les commentaires, ad teffrem akk deffir uqerqur n Facebook. Ma d irgazen i tellam, ma d irgazen ur tteffret ara deffir uqerqur n Facebook. Nɛawen-it déjà win yesɛan kra. Ɛmiruc-agi, ma di Fransa, tella la justice, ma d irgazen i tellam di tmurt, atan di tmurt. Ruḥet ar ɣur-s, msefhamet yid-s. Mačči d lqwad ad tettqewwidem dagi, ad tettalim ar ɣur-s, temlikem yis-i, ur ken-ḥwaǧeɣ ara nekk di YouTube-inu, ur ken-ḥwaǧeɣ ara akk ad tqerrbem ar lǧiha-inu, je sais ce que je fais, c'est pas à vous de me faire, mačči d kenwi i yi-sseččayen, mačči d kenwi i yi-sɛacayen, je vous emmerde, d amezga-s i wabɛaḍ deg-wen. Yettalas-iyi lḥaǧa, d amezga-twen. Yefka-yi-d une idée, d amezga-twen akk, je vous emmerde. Akken tellam wigi i d-iṭṭeyyaḥen akka ɣef winat, ɣef linkini de ce que je dis. Je m'en fiche. Win s-yettarran s kra, ad iruḥ ad ixdem. Da heddreɣ, d acu yellan gar-i yid-s, umbeɛd, je m'en fiche de vos commentaires, de ce que vous pensez, allez vous faire foutre. Nɛawen-it azekka. Isawel-iyi-d, yenna-yi-d ad d-ruḥeḍ ɣer live-inu. Nekk sawleɣ-as ad d-yali live-inu pour se justifier. Yuli-d, netta d argaz, yuli-d, nekk ad iliɣ d argaz, ad aliɣ. Ad aliɣ ɣer live-ines, wa d-iniɣ d acu d-nniɣ, d acu d-ɛawdeɣ, mačči d tmesxira, tmesxira nekkini deg wannect-agi. Bon, yekfa lfilm n lehdur-agi. Donc, nusa-d ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ruḥ nɛeddi yemma-t yemma-k. Am keččini ma. Voilà, kagi ruḥ akkin, zemmer akkin. Voilà. Voilà, yiwet yiwet kan, exactement, yiwet yiwet, alamma nufa-t-id akk. Mačči xerweḍ, xerweḍ, xerweḍ di Facebook, Facebook tessnem akk, tessnem akk ad tewqam akk, tesɛam akk des faux prénoms, des faux comptes, des faux, ma d irgazen i tellam, xedmet am Ḥmed Aberkan, xedmet am Ɛmiruc-agi, xedmet am Karim, xedmet am wigi nniḍen akk i d-iskanen uqamum-nsen, ma d irgazen i tellam. Mačči ad tuqam ad teffarem deffir, ad tuqam akk ad tleɛbem tileɛbet. Aẓaḍ ay atmaten, ay regmeɣ-d Ɛmiruc. Ad s-tiniḍ c'est un trésor i d-ufan. Ay Allah, ṭṭfen akk la vidéo-nni, wwin-tt akk ad d-rebḥen iṣurdiyen, uqmen-tt akk, ttkumuntin-tt akk, kul yiwen d acu, atan Ḥmed Aberkan irgem-d Ɛmiruc, ba, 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 ba. A ddin n Ṛebbi, ɛni d Peugeot Renault, ɛni? Am akken snulfaɣ takeṛṛust. Am akken atan Ḥmed Aberkan ixdem-d l'avion, eyyaw ad twalim, atan Ḥmed Aberkan iruḥ ar Ziri, eyyaw. Mais c'est incroyable, c'est incroyable. Ẓriɣ d rrexxas, wigi ixeddmen akk les vidéos, ttɛassam akk tigi bac ad d-tawim iṣurdiyen, d iṣurdiyen n leḥram i d-ttawim. Am winna-nni, Kabil Giẓan, am winna, akk yettcufcufen akk, i yettakren les vidéos akk, ad tettuqamen akk anda ẓriɣ, mačči yiwet lḥaṣun, ttblokiɣ-ten nekkini. Mačči yiwet la page, s Ḥmed Aberkan ad trebḥeḍ. Ruḥ ad terẓeḍ akerkur-ik, yerna sken-d udem-ik. Mačči ad tfetḥeḍ la page, ad d-tawiḍ lɣaci ad ten-tessexdameḍ, yiwen uqeḥbiw. Ah? La page Ɛẓaẓga-agi, par exemple. La page-nni nniḍen, amek i s-qqaren akken i tura tinna, aṭas les pages, azekka ad d-hedreɣ fell-asen, de toute façon. Ad t-id-nadi, ad t-id-markiɣ akk. Ay arraw n leḥram, ma d irgazen i tellam. Dadda-k Ḥmed Aberkan ixdem la page, isem-is Azul d Aḥmayan. Ttawiɣ-d iṣurdiyen yes, enfin, jamais wwiɣ-d iṣurdiyen di la page. C'est-à-dire, ssexdameɣ-tt nekk. Ur ttawiɣ ara lɛibad ad ttkellixeɣ fell-asen. Kunwi, Ɛẓaẓga ad d-ittawi Rimas, ad d-ittawi winnat, ad d-ittawi wihin, ad d-ittawi win. Ruḥ-d kečč, waqem-d uqamum-ik akken wali. Rimas ɛni yezmer ad ixdem la page? Ad ixdem la page yerna ad telḥu xir n ddin n Ṛebbi la page n Ɛẓaẓga-inek. Neɣ winat Ayt Ḥmed-nni, neɣ amek i sen-qqaren. Sɛan akk les pages weḥd-sen. Sɛan akk les pages weḥd-sen, mi kunwi ad tettakrem les vidéos n yergazen, bac akken i zeɛma ad d-tawim asurdi n yeɛrar, ad tettettem tidi imaṣṣuten neɣ tidi les manœuvres. Nekk d amanœuvre, ad teččeḍ tidi-inu ad tawiḍ ddeɛwessu. Nekkini d amanœuvre, wwiḍeɣ d amaṣṣut. Ad teččeḍ tidi-inu ad tawiḍ ddeɛwessu-inu. A yiwen ccmata. Amaṣṣut meqqar yessen ad ikellex. Yezmer ad ibaratini, ad k-yefk 30 mètres carrés ulebbes s ton, netta yeḥseb-d kan 20 mètres carrés. Yezmer ad k-yaker. Mi amanœuvre meskin acu, amanœuvre lqaṭifa akken yeqqar uqcic-nni lewhama. Donc, pour mettre tagi, lecɣal-agi, ad hedreɣ, ad d-iniɣ, ama yessawel-iyi-d, ad d-aliɣ ɣer ɣur-s, i umbeɛd, i umbeɛd. Win ur nebɣi ara, wet aqerruy-is ar lḥiḍ. Win ur nebɣi ara, qu'il quitte ma page. J'ai pas besoin de toi. Win ur nebɣi ara, ma d-aliɣ ɣer ɣur-s, ur d-uliɣ ara ɣer ɣur-s bac ad s-sqizzbeɣ, neɣ bac ad t-sɛuɣ d ameddakel, neɣ bac, non, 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 ad d-aliɣ ɣer ɣur-s pour lui dire que ayen i d-nniɣ akkenni, c'est une réalité, mačči d lekdeb. Voilà. Tu m'as demandé de l'argent, c'est d ṣṣeḥ, il m'a demandé de l'argent. I umbeɛd, ad t-id-iniɣ, wa netta, diɣen takit, il va confirmer. Wa d-yini acuɣer i d-demandé de l'argent. C'est tout. Akka i xeddmen yergazen. Win yettalasen kra i wayeḍ, win i yettalasen kra, a xuya, ad nemlil anda s-yeɛǧeb. Ad nemlil anda k-yeɛǧeb. Ad nemlil anda k-yeɛǧeb. Ttalaseḍ-iyi kra, ad nemlil ama d Ɛmiruc-agi, ama d wayeḍ, ama yettalas-iyi kra, anda s-yeɛǧeb ad nemlil. Melmi s-yeɛǧeb ad yi-d-yessiwel, ad d-aliɣ, ad weqmeɣ uqamum-iw, kullec. I umbeɛd. Voilà, donc, eh ben, kif kif-nneɣ ur d-ttali ara ɣur-i. J'ai pas besoin que tu viennes me voir. Acu txeddmeḍ ar ɣur-i? Ah, a Mulud, a Mulud, winna Bucɛir-agi, neɣ asmi-s wagi, Mulud Acɛir-agi, Mulud Cellali. Tu fais quoi chez moi? Ur k-yeɛǧib ara, qewwed syagi, nni-k, nni-k Ṛebbi-k. Ne viens pas me voir, j'ai pas besoin de toi. Nekk mačči d tilivizyu, ḥareq ddin n Ṛebbi-k. Nekkini d aportable, d axxam-iw. Tu n'as pas le droit ad tkecmeḍ ar ɣur-i, ruḥ nni-k. Voilà, ur k-yeɛǧib ara, qewwed, nni-k. Akka i xeddmen medden, akka d irgazen. Aw sqizbeɣ nekk, aw wteɣ la brosse, la. Ruḥ ad tefkem. D acu i d-tewwim akka? D acu, d acu? Je fais mes lives, tebɣiḍ ad tesmeḥseḍ, smeḥs-d, ma ulac qqim fell-as, qewwed, nni-k. J'ai pas besoin de toi. Allez la salle de cinéma, ad k-sqizbeɣ ad tkecmeḍ ay twaliḍ, neɣ d l'acteur nekkini, neɣ? Neɣ tilivizyu, tsekcem iṣurdiyen, la quittance n Sonelgaz, n Sonelgaz, i tḥekmeḍ, neɣ? Allez, allez-y au diable, hein. Yiwen ur yettalas acu ara xedmeɣ di Facebook-inu. Ad hedreɣ d Rebika, ad hedreɣ d ddin n Rebbi-inek, ad hedreɣ d Ɛmiruc, ad hedreɣ d Ferḥat, ad hedreɣ d Tebbun, ad hedreɣ d win i yi-iɛeǧben, ruḥ ad nɛeddi n Rebbi-k. Tettalaseḍ yiwet lḥaǧa. Tettalaseḍ yiwet lḥaǧa. Ma beddleɣ lvista, uɣaleɣ d aɛrab neɣ d ineslem. Dinna wi. Bdiɣ-tt-id d aqbayli, ad qqimeɣ d aqbayli. Tettalaseḍ yiwet lḥaǧa. Ma k-beddleɣ keččini en tant que kabyle, s waɛrab neɣ s ineslem, neɣ s Tebbun, neɣ s uzzayri. Jamais k-beddleɣ ay aqbayli. Tagi d tirugza-inu nekkini. C'est tout. Wagi le principe-inu. Awal nniɣ-t-id, wa s-d-ɛawdeɣ. Je ne suis pas un hermaphrodite. Mačči tlata les sexes i sɛiɣ nekkini. Mačči d aqelwac-nni itteẓẓgen nekkini. Jamais. Nekkini, je suis un kabyle, je reste un kabyle. Hata, wagi d le principe-inu nekkini. Je suis un kabyle, je ne suis pas obligé d'être chrétien, neɣ musulman, neɣ ddin n Rebbi, neɣ, je suis un kabyle. Et je suis fier de mes origines. Je suis africain aussi. Ur tettuɣ ara, je suis un amaziɣ, un berbère, wigi, d wigi d laṣel-iw, d wigi swayes ferḥeɣ, d wigi i ḥemmleɣ nekkini. Mais jamais de la vie ad uɣaleɣ algérien, jamais de la vie ad uɣaleɣ arabe, arabo-musulman, a lukan ad teqqim ddunit dqiqa. Ur nebɣi ara qu'il aille au diable. Voilà, nekk ad wen-d-iniɣ, wagi meḥsub, bon, azekka, a xuya, Win yesɛan, nekkini, le live-inu, je voulais le faire autrement. Je voulais vous dire que win yesɛan la question, ur yezmir ara ad iqabel Ɛmiruc-agi, yugad-it, ikukra-t, ad yi-d-ixdem tura la question, ad s-tt-poziɣ. Win yebɣan ad yergem Ɛmiruc, ad yi-d-imarki, ad d-yini nekk isem-iw flan, rgem Ɛmiruc deg umkan-iw, ad t-regmeɣ deg umkan-ik, ad d-iniɣ isem-ik, ad s-iniɣ Ɛmiruc, flan irgem-ik-id. Y a pas de souci. Win yesɛan la question, ur s-iɛǧib ara Ɛmiruc-agi, yewɛer amek ara t-id-yessufeɣ, aql-i dagi, ad s-tt-poziɣ. Tebɣiḍ ad tregmeḍ, ini-yi-d isem-ik, ad markiɣ tura, ha-tt-a ukarni, ha-t-a ustilu, ini-yi-d isem-ik, d acu tebɣiḍ ad s-tiniḍ i Ɛmiruc, azekka ad s-t-iniɣ, ma ur tesliḍ ara nniɣ-as-t, ini-yi-d, ini-as d mmi-s n leḥram, ad s-iniɣ a Ɛmiruc, yenna-yak flan, kečč d mmi-s n leḥram. Ttalaseḍ ad s-t-iniɣ. Wellah ad tqewwdeḍ akkin, une bonne fois pour toutes. Tebɣiḍ ad tregmeḍ, ini-d a flan, ini-d a Dda Ḥmed, ini-as ad k-iqqar Crif ben Saɛid, ad k-iqqar nɛeddi n Ṛebbi-inek, ad s-iniɣ a Ɛmiruc, ad k-iqqar nɛeddi n Ṛebbi-inek. Anaɣ tugademt ula akkagi? C'est tout. Tebɣam diɣen takit llan wugad ɛziz iḥemmlen ɣef wayen ixeddem, ini-yi-d a Dda Ḥmed, ini-as ad k-iqqar kečč d argaz, kečč akka, s-iniɣ a Ɛmiruc, ad k-iqqar flan kečč d argaz. Ainsi de suite. Acuɣer tregmeḍ le MAK? Acuɣer akka, nekk ad s-poziɣ les questions, ad d-répondi. Y a pas de souci. D ayen i yellan deg-s. Mačči d yesserɣ drapeau kabyle i d-tennam, nekkini ur t-walaɣ ara yesserɣ drapeau kabyle, ceggɛen-iyi-d une photo, yesserɣ drapeau kabyle, ini-yi-d a weddi, ini-as acuɣer tesserɣeḍ drapeau kabyle? Mi ur s-qqareɣ ara acuɣer, je m'en fiche. Asmi tt-nnan Meɛtub, je suis intervenu, tefra dayen. Lwennas yesɛa imawlan, réglin aproblème yid-s. Et c'est tout. Ma d tagi n Ferḥat, nniɣ-t-id déjà. Ferḥat yezmer i yiman-is, yesɛa les avocats, yesɛa les vidéos-ines, yesɛa kullec, ma yebɣa ad t-yaṭak en justice. Ferḥat yezmer i yiman-is, ur s-nniɣ ara nekk i Ferḥat xdem ayen ara k-iniɣ, répondi-yas-d neɣ ṣubb-d iman-ik niveau, neɣ sali niveau, neɣ, c'est pas ça. Vous, vous le comprenez mal. Nniɣ-awen-id, il faut crever l'abcès. C'est ce que je cherche. Crever l'abcès. Win yesɛan la question, ad tt-id-ixdem. Ini-as a Ɛmiruc akka, ini-as a Ɛmiruc akka, s-iniɣ. Tugademt. Tkukramt. Tugadem ad ken-yawi ɣer lḥebs. Ur ken-yettawi ara. Xas qqaren netta i yettawin ɣer lḥebs i tmurt tura. Ad s-iniɣ ur ten-ttawi ara lḥebs. Ɛmiruc, ma ṣṣeḥ la sécurité militaire keččini, ma d DRS keččini. Mais d kunwi ad d-yinin, kunwi ad d-ixedmen akk les questions-nwen. Maca ad tregglem akk, ad teskivim akk, ad tsuqamem akk, regmeɣ-t-id kan, truḥem akk ad trebḥem, truḥem akk ad d-tawim les vues, ah, Ḥmed Aberkan irgem-d Ɛmiruc, truḥem akk ad txedmem ssinima, kul yiwen acu, ad tesnulfum akk, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-s n win ara yawin la vidéo-inu, ad tt-ipartaji deg wannect-agi. Winna kabyle, rien que tout la vérité. Rien que tout la vérité. Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-k. A yiwen rxis, ma d argaz i telliḍ. Xem-d udem-ik, ruḥ ad tergem Ɛmiruc. Mačči d les vidéos n Ḥmed Aberkan ad tawiḍ. Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-k. Ma tesɛiḍ, a yiwen rxis. A ccmata. Je sais que tu es en train de m'enregistrer akka tura. Azekka ad tɛeqleḍ ayen. Mi kunwi diɣen, win ara iwalin kabyle, win ara iwalin la chaîne-ines, neɣ la page-ines, d aṭeḥḥan. Anda ulac win i d-ixemmen udem-is, xeẓẓret a ddin n Ṛebbi. Ah, Ziṭuṭ, iskan-d udem-is, Amir Dazat, iskan-d udem-is. Winat, Hicam Ɛebbud yeskan-d udem-is, Abu Semmar yeskan-d udem-is, Ḥmed Aberkan yeskan-d udem-is, Ɛmiruc yeskan-d udem-is, Karim Lacourneuve yeskan-d udem-is, Ayt Ḥmed-nni, la Tunisie yeskan-d udem-is, Rimas yeskan-d udem-is. Kunwi ay iɛeṭṭayen, ad tettakrem i Kabyle-agi, ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, ad tettakrem les vidéos n yergazen, ad tessekcamem iṣurdiyen s leqwada. Ruḥ ad tefkem ad irgazen kunwi. Tagi la page-agi, surtout la page-agi, rɣiɣ fell-as, tagi Ɛẓaẓga-agi, ma d argaz i tella, xem taqamumt-ik, neɣ ddin n Ṛebbi n baba-k, ay aṭeḥḥan. Wagi diɣen taki t-ixemmen, Kabyle toute la vérité. Kemm ay ixemmen Kabyle toute la vérité. Toute la vérité tettfar deffir winna tameɣyul, deffir n weɣyul, tbarda n weɣyul. Neɣ ddin n Ṛebbi n baba-k, ay aṭeḥḥan. Toute la vérité. Tessneḍ kemm toute la vérité. Ay aqerqur, sken-d yemma-k, yemma-k ad kem-nwali. Akka ad neskan iman-nneɣ. Ruḥ i neɛddi n Ṛebbi, ruḥ ad terẓeḍ akerkur-ik. Ma tebɣiḍ ad tḥelliḍ iṣurdiyen, mačči s uqerqur n Ḥmed Aberkan. Tuddiḍ am uccen, ay uccanen, ay iṭeḥḥanen, ay iqbayliyen iḥaraymiyen. Wigi umi qqaren iqbayliyen iḥaraymiyen, ibaṭaren wigi. Ɛeddi n Ṛebbi-nwen, ccmayet. Au lieu de nous encourager à avancer, kunwi ad tettnadim kan la faille. La faille kan anda ad tesseɣlim yiwen, anda ad thuddem yiwen. Ɣiwel, ṭṭef-it deg uqejjar, ṣubb-it-id. Fa Maɛtub meḥsub mačči d Iqbayliyen i t-inɣan. Bla Ṛebbi ar jmiṭ, ifassen-iw off, ar daxel ar d Iqbayliyen i t-inɣan. Sliman Ɛazem bla Ṛebbi ar d Iqbayliyen i t-infan. Ferḥat bla Ṛebbi ar d Iqbayliyen i t-id-infan. Aha, wah. Ccmayet. Skerhem lḥayat seg yiwen. Jamais ar ass-a n wussan. Regmeɣ-d l'islam, regmeɣ-d aɛraben. J'ai jamais eu de problème. Ni avec un arabe, ni avec un musulman. J'ai des problèmes avec des Kabyles. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Et pourtant, je défends les Kabyles. Je défends que les Kabyles. Qqar meɛna ki deg uɛerbub neɣ ddin n Ṛebbi d tneslemt-is neɣ. Et si ce n'est pas l'islam, l'Algérie deviendra un paradis, c'est vrai. Akka i t-id-yenna Saɛdi. Mais avec l'islam, tout devient l'enfer. Et c'est une vérité. Là où il y a les Arabes, c'est l'enfer. Là où il y a l'islam, c'est l'enfer. Qeblet-tt neɣ ǧǧet-tt. C'est une réalité. Nwala-ten, nɛac yid-sen, neẓra. Ad yili le bâtiment, ad tzedɣeḍ dans un bâtiment, akken ara yili yiwen deg-sen. Ma d arraw-is, setta warraw-is, ad cewwlen abâtiment. Et pourtant, sɛan imekwan anda ara leɛben, sɛan, ala, ad k-tezzin i tewwurt. Netta ad iweqqem uqendur-is, ad k-yeqqim i tewwurt. Ad yettɛassa medden wa ad d-iɛeddin, ttwali-ten. Wellah ar beddleɣ axxam ɣef laǧal iɛerbuben. Ak Staline rrif tewwurt ad ttqeṣṣireɣ. C'est interdit. Je paye l'espace en commun. Je le paye. Tu n'as pas le droit de rester ici. Tu me gênes. Tu me dégoûtes. Di Tunes i telliḍ, neɣ di Lezzayer i telliḍ, ay anik. Ad nruḥ, il y a des espaces, ma bɣa ad tleɛbeḍ, awi arraw-ik, il y a des parkings, il y a des parcs, il y a des tout, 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 tout. Il y a des bandes, ad teqqimeḍ, ruḥ, ruḥ, beɛd tawwurt n lbâtiment. Voilà, donc, aqbayli yewɛer, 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 sincèrement yewɛer, yettwaɣaḍ lḥal, ma tettwaliḍ akk akkagi. D ayen kan d-iniɣ, tanemmirt-nwen, wellah ad ɣ-tessaḍnem, ad ɣ-terwim-aɣ. Nekkni ad nessi amek ara ad navansi, amek ara nqeɛɛed ddin n Ṛebbi deg yemma-s, inat iman-nneɣ, amek ara nelḥu ar zdat. Kunwi s Leqbayel, j'ai remarqué que les chaînes, les pages kabyles-agi, ttɛassant ala anda ara ttaḍsant, anda ara ḍsent. Mačči, j'ai jamais vu une chaîne, une page kabyle, une page kabyle, yeɛni ad d-ifken tamusni. Les pages kabyles akk i ttwaliɣ, ama d Aɛẓaẓga-agi, ama d ddin n Ṛebbi-agi, ama d innahen-agi, d takerḍa, ttakren les vidéos n medden, yerna ttgabaren amek ara d-awin lɣaci, parce que Leqbayel akk ḥemmlen aṭeyyeḥ, ḥemmlen akk ad slen i uṭeyyeḥ, parce qu'ils n'ont jamais entendu ça. Ad ttekksen, ad ttmodifiyen, ad xedmen le montage, ad xedmen. Putain de merde. Putain, d tacmat. Ad tcemmitem kullec. Ad tcemmitem kullec. Ad tessiwḍem kenwi ad tesɛum tilivizyu. Ad tesɛum tilivizyu kabyle kenwi. Ad tawin ad tesɛum. Tesɛum tilivizyu kabyle kenwi. Ad tessiwḍem ad tesɛum tilivizyu kabyle. Ay ajeḥniḍ. Ay ajeḥniḍ, ay ajeḥniḍ. Ay ajeḥniḍ, ay ajeḥniḍ. Ma d kenwi ay yesɛun tilivizyu kabyle. Wellah akk ad tafgem. Jamais de la vie tessiwḍem ad tesɛum tilivizyu kabyle. Jamais. Je parle beaucoup plus de la Kabylie, hein. Jamais ad tessiwḍem ad tesɛum tilivizyu. Ad tfinansim les satellites, ad tesɛum tilivizyu n tmurt taqbaylit, ad telḥu bien, tout ça. Kul yiwen ad amek ara yeddi laṣel-is. La preuve, Berbère Télévision. Ad ɣ-d-tawi inselmen, ad ɣ-d-tawi innaten, ad ɣ-d-tawi, on n'a rien, on a appris quoi de Berbère Télévision ? On a appris quoi ? Acu neḥfeḍ deg-s? Ulac, ar tura ḥfiḍeɣ deg-s. Tanemmirt-nwen, ḥedd aḥennu fell-awen.